Lois Gluck, El iris silvestre. Traducción de Andrés Catalán, colección Visor de poesía. Al final de mi sufrimiento había una puerta. Escúchame, eso que llamas muerte, yo lo recuerdo. En lo alto, ruidos, el vaivén de las ramas del pino, luego nada. La pálida luz del sol temblaba sobre la seca superficie. Es terrible sobrevivir como una conciencia enterrada en la tierra oscura. Luego terminó. Eso que temes, ser un alma incapaz de hablar, acaba abruptamente. La dura tierra cede un poco, y lo que imaginé eran pájaros a toda velocidad por los arbustos. A ti que no recuerdas el paso desde el otro mundo, te digo que podía hablar de nuevo. Lo que regresa del olvido regresa para hallar una voz. Del centro de mi vida brotó una gran fuente, sombras intensamente azules sobre el mar celeste. Maitines. Brilla el sol junto al buzón, hojas del ahorquillado abedul plegadas, plisadas como aletas. Debajo, los tallos huecos de los narcisos blancos, alas de hielo, cantatriz, las hojas oscuras de la violeta silvestre. Noah dice que los depresivos odian la primavera, el desequilibrio entre el mundo interior y el exterior. Yo lo planteo de otra forma, deprimida sí, pero en cierto sentido ligada apasionadamente al árbol verde, con el cuerpo acurrucado en el tronco dividido, casi en paz, bajo la lluvia vespertina, casi capaz de sentir el ascenso y el burbujeo de la savia. Noah dice que este es un error propio de los depresivos, identificarse con un árbol, en tanto que el alegre corazón deambula por el jardín como una hoja caída, un símbolo de la parte, no del todo. Maitines. Padre inalcanzable, cuando por primera vez fuimos expulsados del cielo, construiste una réplica, un lugar en cierto sentido diferente del cielo, pues estaba destinado a enseñar una lección, era por lo demás exactamente igual, belleza a cada lado, belleza sin alternativa, salvo que no sabíamos cuál era la lección. Abandonados, nos agotábamos el uno al otro. Transcurrieron años de oscuridad, nos turnábamos en las tareas del jardín. Las primeras lágrimas nos inundaron los ojos mientras la tierra se acompañaba de pétalos, algunos de un rojo muy oscuro, otros de color carne. Nunca nos paramos a pensar en ti, a quien estábamos aprendiendo a adorar. Simplemente sabíamos que no era propio de la naturaleza humana amar tan solo aquello que a su vez nos ama. Trilio. Cuando desperté estaba en un bosque, la oscuridad parecía natural, con el cielo entre los pinos llenos de luces. No sabía nada, lo único que podía hacer era mirar, y a medida que miraba, todas las luces del cielo se apagaron hasta formar una sola cosa, un fuego que ardía entre la frialdad de los abetos. En ese momento dejó de ser posible contemplar el cielo sin ser destruido. ¿Acaso hay almas tan necesitadas de la presencia de la muerte como yo de protección? Creo que si hablara el tiempo suficiente, sería capaz de responder esa pregunta. Vería lo que sea que ellos ven, una escalera que se extiende entre los abetos, lo que sea que les induce a intercambiar sus vidas. Ten en cuenta lo que yo entendía entonces,
Me desperté sin saber nada en un bosque. Hace solo un instante ignoraba que mi voz, en caso de que llegara a tener una, iba a estar tan llena de dolor que mis frases iban a ser como gritos encadenados. Incluso ignoraba que era dolor lo que sentía hasta que apareció esa palabra, hasta que sentí cómo la lluvia me empapaba. Lamio. Así es como se vive cuando se tiene un corazón helado, como yo, en las sombras, arrastra sobre la roca fría, bajo las copas de los grandes arces. El sol me roza apenas. A veces, a principios de primavera, lo veo salir muy a lo lejos. Luego las hojas crecen sobre él, ocultándolo. Lo siento centellear entre las hojas de forma impredecible, como alguien que golpeara un vaso con una cuchara de metal. No todos los seres necesitan la luz en igual medida. Algunos creamos nuestra propia luz, una hoja plateada, como un sendero impracticable, un lago, somero de plata en la oscuridad bajo los grandes arces. Pero esto ya lo sabes, tú y todos los que piensan que se vive para la verdad y por ende aman todo lo que es frío. Galantos. ¿Sabes tú qué era yo? ¿Cómo vivía? ¿Sabes lo que es la desesperación? Luego el invierno ha de significar algo para ti. No esperaba sobrevivir, la tierra me asfixiaba, no esperaba volver a despertar, volver a sentir en la tierra húmeda mi cuerpo capaz de responder otra vez, de recordar cómo abrirse otra vez tras tanto tiempo a la fría luz de principios de primavera. Con miedo sí, pero de nuevo entre vosotros gritando, sí, riesgo, alegría, bajo el cortante viento del nuevo mundo. Mañana clara. Os he estado observando mucho tiempo. Puedo hablaros de la forma que me plazca. Me he plegado a vuestros gustos cuando miro con paciencia las cosas que amáis cuando hablo, tan solo con metáforas y aludo a detalles terrestres, tal y como preferís. Los arcillos de la clemátide azul, el resplandor del atardecer. Nunca aceptaríais una voz como la mía, indiferente a los objetos que con tanto afán nombráis. Pequeños círculos de asombro en vuestras bocas, y durante todo este tiempo he consentido vuestras limitaciones, pensando que tarde o temprano os desharíais de ellas, que la materia no podría absorber vuestra mirada eternamente. El obstáculo de la clemátide pinta flores azules en la ventana de la galería. No puedo continuar limitándome a las imágenes, porque penséis que tenéis derecho a cuestionar mis intenciones. Estoy preparada para imponeros la claridad. Nieve de primavera. Contemplad el cielo nocturno. Tengo dos caras, dos clases de poder. Estoy aquí con vosotros en la ventana observando vuestras reacciones. Ayer la luna se alzó sobre la tierra húmeda en el jardín bajo. Ahora la tierra reluce como la luna, como materia muerta recubierta de luz. Ya podéis cerrar los ojos. He escuchado vuestros gritos y los gritos que le preceden y la exigencia que esconde. Os he demostrado aquello que deseáis, no fe, sino claudicación ante la autoridad que se basa en la violencia. Final del invierno. Sobre el mundo en silencio, un pájaro despierta, su canto solitario entre las ramas negras. Deseabais nacer, os permití nacer. ¿Cuándo se ha interpuesto mi pena en vuestro goce? Aventurándoos
en la oscuridad y en la luz al mismo tiempo, ávidos de sensaciones, como si fuerais algo nuevo, deseosos de expresar por vuestra cuenta toda brillantez, toda vivacidad, sin pensar jamás que esto tendría un precio, sin imaginar jamás el sonido de mi voz como algo que no fuera parte de vosotros. No la escucharéis en el otro mundo, nunca con tanta timidez, ni en el canto de las aves, ni en el grito de los hombres, nunca el sonido nítido, solo un eco persistente en todos los sonidos que significan adiós, adiós, la única línea continua que nos une los unos a los otros. Maitines. Perdóname si digo que te amo. A los poderosos se les miente siempre, ya que siempre los débiles se dejan guiar por el pánico. No puedo amar lo que soy incapaz de concebir, y tú no revelas prácticamente nada. ¿Eres como el espino, siempre la misma cosa en el mismo lugar, o inconsistente como la dedalera, que primero brota como una espiga rosa en la ladera tras las margaritas, y al año siguiente es morada entre los rosales? Entenderás que nos resulta inútil este silencio que fomenta la creencia de que has de serlo todo, la dedalera y el espino, la rosa vulnerable y la recia margarita. No nos queda sino pensar que es imposible que existas. ¿Es esto lo que pretendes que pensemos? Explica esto, el silencio del amanecer, los grillos que aún no se frotan las alas, los gatos que no se pelean en el patio. Maitines. Me doy cuenta de que sucede contigo, como con los abedules. No debo hablarte de manera personal. Han pasado muchas cosas entre tú y yo, ¿o acaso siempre fue tan solo cosa mía? Soy culpable, culpable. Te pedí ser humana. No necesito más que otras personas, pero la ausencia de emoción, del menor interés hacia mí, lo mismo daría que les siguiera hablando a los abedules como en mi vida anterior. Que lo hagan lo que quieran, que me entierren con los románticos, que caigan y me sepulten sus puntiagudas hojas amarillas. Escila. No yo, idiota. No es el individuo, sino nosotras. Oleadas de azul celeste como una crítica a los cielos. ¿Por qué atesoras tu voz cuando ser una sola cosa es prácticamente ser nada? ¿Por qué alzas la vista para escuchar un eco parecido a la voz de Dios? Nos parecéis todos iguales, solitarios, de pie sobre nosotras, planeando vuestras vidas ridículas. Vais a donde os mandan como todos, a donde os siembra el viento, y algunos que otros se queda eternamente mirando hacia abajo y ve una imagen de agua y escucha. ¿Qué olas? Y sobre las olas el canto de los pájaros. Viento menguante. Cuando os creé, os amaba. Ahora os compadezco. Os concedí todo lo que necesitabais, el lecho de la tierra, el manto azul del cielo. Cuanto más me alejo de vosotros, más claramente os veo. Vuestras almas ya deberían ser inmensas, no lo que son ahora, pequeñas cosas parlanchinas. Os concedí todos los dones, el azul de la mañana de primavera, el tiempo que no sabíais cómo usar. Queríais más y más, queríais el don que estaba reservado a otras criaturas. Fuera lo que fuera que esperabais, vuestro lugar no será el jardín entre las plantas que crecen. Vuestras vidas, a diferencia de las suyas, no son circulares. Vuestras vidas son el vuelo del pájaro que empieza y acaba en la quietud, que empieza y acaba, y replica en su forma,
este arco trazado desde el blanco abedul hasta el manzano. El jardín. No sería capaz de volver a hacerlo, apenas soporto mirarlo. Bajo la leve llovizna en el jardín, la joven pareja siembra una hilera de guisantes, como si nadie hubiera hecho esto anteriormente, como si las grandes dificultades nunca hubieran sido afrontadas y resueltas. Son incapaces de verse a sí mismos en la tierra reciente, ponerse en marcha sin perspectiva, y tras ello las colinas de un verde pálido empañadas de flores. Ella quiere detenerse, él quiere llegar hasta el final, continuar con aquello. Mírala, mira cómo le roza la mejilla para declarar una tregua, los dedos ateridos por la lluvia primaveral, en la fina hierba brotes de morados azafranes. Incluso aquí, incluso en los comienzos del amor, la mano que abandona ese rostro forma una imagen de la despedida y ellos se creen dueños de pasar por alto esta tristeza. El espino. Uno al lado del otro, pero no de la mano. Os miro recorrer el jardín estival. Las cosas que no pueden moverse aprenden a mirar. No necesito perseguiros a lo largo del jardín. Los seres humanos dejan señales de sus sentimientos por todos lados. Flores esparcidas en la tierra del sendero, todas blancas y doradas, algunas levantadas ligeramente por el viento del atardecer. No necesito seguiros a donde estáis ahora, en medio del campo ponzoñoso, para saber la causa de vuestra huida, sea esto una pasión humana o sea la rabia. ¿Por qué otra cosa dejaríais caer todo lo que habéis recogido?